Wel, yn galwad eddoli heno yn Salm 107. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac y mae ei gariad hyd byth. Fel yna dyweded y rhai a waredwyd gan yr arglwydd, y rhai a waredodd ef o lawr gelyn a'i cynnill ynghyd o'r gledydd, o'r dwyrain a'r gorllewin, o'r gogledd a'r de. Wel, gadewch i ni ddod â'n clod, â'n diolch, â'n mawl i'r arglwydd nawr gyda'r emyn cynta i Dduw bo'r gogoniant fe wnaeth bethau mawr. Wel, ein darlleniad ni heno nawr yw ail lyfr Samuel a pennod 9. 2 Samuel, pennod 9, Dafydd a Mephibosieth. Meddyliodd Dafydd tybed a oes unrhyw un ar ôl
o deulu Saul erbyn hyn i mi wneud caredigrwydd ag ef mwyn Jonathan. Yr oedd gan deulu Saul was o'r enw Siba, a galwyd ef at Dafydd. Gofynnodd y brenin iddo, ai Siba wyt ti? Atebodd yntau, ie, dyma dy was. Yna gofynnodd y brenin, a oes unrhyw un ar ôl o deulu Saul i mi wneud caredigrwydd ag ef yn enw Duw. Atebodd Siba, oes, y mae mab i Jonathan, sydd yn gloff yn ei draed. Gofynnodd y brenin, ple mae ef? A dywedodd Siba y mae yn Lo-debar, yng nghartref Machir fab Amiel. Anfonodd y brenin Dafydd a'i gyrchu o Lo-debar, o gartref Machir fab Amiel. Pan gyrhaeddodd Mephiboseth, fab Jonathan, fab Saul, syrthiodd ar ei wyneb o flaen Dafydd ac ymgreinio. Gofynnodd Dafydd, Mephiboseth? Atebodd yntau, ie, dyma dy was. Dywedodd Dafydd wrtho, paid ag ofni, a rwyf wedi penderfynu gwneud caredigrwydd â thi, mwyn Jonathan, dy dad. Rwyf am roi yn ôl i ti holl dir dy daid, Saul, ac fe gei di dy fwyd bob dydd wrth fy mwrdd i. Moes ymgrymodd Mephiboseth a dweud, beth yw dy was? Dy fod yn troi i edrych ar gi marw fel fi. Yna galwodd y brenin am Siba, gwas Saul, a dweud wrtho, a rwyf yn rhoi i fab dy feistr, bopeth oedd yn perthyn i Saul ac i unrhyw un o'i deulu. Rwy ti i lafurio'r tir drosto, ti ath blant a thweision, a dod ar cynnyrch yn fwyd i deulu dy feistr. Ond caiff Mephiboseth, mab dy feistr, ei fwyd bob dydd wrth fy mwrdd i. Roedd gan Siba 15 o feibion ac 20 gwas. Dywedodd Siba wrth y brenin, fe wna dy was yn union fel y mae farglwydd brenin yn gorchymyn iddo. Bu Mephiboseth yn bwyta wrth fwrdd Dafydd fel un o blant y brenin. Yr oedd ganddo fab bach o'r enw Micha. Yr oedd pawb oedd yn byw yn hi Siba yn weision i Mephiboseth. Yr oedd Mephiboseth yn byw yn Jerusalem, am ei fod yn cael ei fwyd bob dydd wrth fwrdd y brenin. Yr oedd yn gloff yn ei ddeudroed. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. Gyda'n gilydd gawn ni geisio Duw nawr. Diolch arglwydd am gael dod eto ger dy fron yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd, i ni'n dod i dy geisio di o'r newydd heno, i ni'n dod i daddoli di, i ni'n dod i nesau ata ti, i ni'n dod i gwrdd â Duw yn yr oedfa newydd yma. Dyna'n nod ni arglwydd, dyma'n disgwyliad ni, a dyma daddewid i ni. Ac felly, ni'n gofyn yn ôl daddewid y byddi di yn cwrdd â ni. Helpa ni dy geisio di nawr yn holl galon. Helpa ni addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd, mewn realiti arglwydd, ac i ni'n gweddio byddi di yn cwrdd â ni. Trwy dy lan ysbryd, trwy y gair o arglwydd, trwy y cymyn, trwy y cymundeb, trwy'r foddion gras sydd gyda ni heno. Ac o arglwydd, i ni'n dod yn anghennus ger dy fron di, wrth gwrs, i ni'n dlawd o arglwydd, yno ni'n hunain, heb feddu dim. A ti sy'n rhoi popeth i ni. A fel na ni'n dod eto heno wrth ddod ata ti mewn gweddi. Ac o arglwydd, i ni'n diolch bod ni'n dod at ein tad yn y nef, sydd yn drigarog ac yn raslon, sydd wedi meddyliau o hedd amdano ni, cyn i ni feddwl amdano ti. Sydd wedi trefnu ar ein cyfer ni, sydd wedi rhoi etifeddiaeth i ni yn y nef trwy yr arglwydd Iesu, sydd wedi anfon ei unigynedig fab i fod yn geidwad
i ni. O arglwydd i ni'n diolch trwy Iesu Grist a thrwy waith yr Ysbryd Glân wedyn, trwy fywyd Iesu Grist, trwy ei farwolaeth, a'i atgyfodiad a gwaith yr Ysbryd Glân i ni wedi cael dod i gredu yn Iesu Grist ac i berthynas â thi nawr fel ein tad nefol. Diolch bod ni wedi derbyn ysbryd mabwysiad. Diolch o arglwydd bod yr Ysbryd Glân yn tystio gyda'n hysbryd ni ein bod ni yn blant i Dduw. Yn syml am ein bod ni wedi ymddiried yn Iesu Grist. Am ein bod ni wedi derbyn Iesu Grist fel ein Meseia ni, fel ein ceidwad, ein achubwr a'n harglwydd ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch fod pob peth sydd i ni, dy holl fendithion di arglwydd, holl fendithion y nef, yn dod i ni trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd heno, i ni'n gofyn nawr i ti fod gyda ni, i ti roi golwg ffres i ni ar yr arglwydd Iesu, ar yr Efengyl ac ar y bendithion sy'n eiddo i ni yn Iesu Grist. I ni yn gwybod y tueddiad o arglwydd bod ni yn gyfarwydd ar yr Efengyl ogoneddus sydd gyda ni. Ac i ni'n gallu mynd yn orgyfarwydd nes bod ni'n colli rhyfeddod yr Efengyl. Ac felly heno, i ni'n gofyn i ti arglwydd i lywyrchu dy wyneb arno ni. Fel mae'r fendith na yn llyfr Niwmeri yn dweud, bendith Aron, bydd yr arglwydd yn llyfyrchu ei wyneb arno ni, yn codi ei wyneb arno ni ac yn rhoi i ni dangnefedd. Arglwydd ni di lywyrchu arno ni heno, fel bod ni'n gweld rhagor o dogoniant i cael cipolwg o ogoniant Iesu Grist yn yr Efengyl ac yn y darlun sydd gyda ni o'r Hen Testament heno o hanes Dafydd a Mephiboseth. Arglwydd i ni yn cydnabod bod ni'n gallu mynd yn oer, bod ni'n gallu mynd yn galed o arglwydd, bod ni'n gallu mynd yn gyfarwydd, fel sut ni'n orgyfarwydd a ddim yn cael ein cyffwrdd. Felly ni'n dod â hyn ger dy fron di heno ac yn gofyn am dy help arglwydd. Oherwydd i ni'n sylweddoli, di ni ddim di gweld fawr ddim o dogoniant i mewn gwirionedd. Dim ond gweld trwy ddrych i ni nawr yn aneglur. A mae gymaint mwy y byddwn ni'n ei weld rhyw ddydd wrth gwrs. Ac i ni eisiau syllu nawr a gweld rhagor. I ni'n diolch trwy dy ras bod ti wedi tynnu y llen o arglwydd, bod ti wedi tynnu'r gorchydd yn yr Efengyl trwy ras, trwy'r Ysbryd Glân, i ni gael dechrau gweld a nabod Iesu Grist. I ni wedi gweld rhywfaint ar ein hangen, rhywfaint ar ein pechod, ar ein cloffni ni o arglwydd. A rhywfaint wedyn ar ba mor addas yw Iesu Grist ar ein cyfer ni, pa mor hyfryd yw'r ddarpariaeth ar ein cyfer ni yn yr arglwydd Iesu. Ac i ni eisiau gweld mwy o hynny arglwydd heno eto. I ni eisiau cael ein atgoffa, a eisiau gweld, a eisiau rhyfeddu arglwydd, fel bod ni'n cael ein newid eto arglwydd. Fel bod e'n gynnydd ysbrydol i ni, bod e'n foddion gras i ni arglwydd, bod ni'n tyfu mewn ffydd, mewn cariad, yng ngobaith ar Efengyl o arglwydd, bod ni yn dod yn fwy gostyngiedig, yn fwy diolchgar, yn fwy tynner yn calon tuag ata ti, yn caru'n gilydd yn well fel wyt ti wedi'n caru ni. Mae'n gymaint o waith i'w wneud yno ni arglwydd, ac i ni angen hefyd nerth i'n symbolu ni wrth gwrs yn ein bywyd bob dydd. Pam i ni'n byw ein bywyd fel yr un ni, fel diolch i ti, fel gwasanaeth i ti. Clod i'n prynwr a'n ceidwad bendigedig Iesu Grist. Ac i ni eisiau golwg newydd, golwg ffres, gweledigaeth ffres o'n pwrpas ein bywydau ni nawr, fel diolch i ti o arglwydd. Ac o arglwydd felly, ni'n dod â hyn i gyd ger dy fron di, gan ddisgwyl wrtho ti o arglwydd i ymweld â ni. Ti yw'r person allweddol yn yr oedfa yma heno. Dyw yn dod trwy'r Ysbryd Glân i'r oedfa ac yn dyrchafu yr arglwydd Iesu Grist yn ein golwg ni. Ac o arglwydd felly, ni'n dod a diolch i ti. I ni'n diolch eto am dy drigareddau o arglwydd,
am dy gynhaliaeth dyddiol, materol i ni, am yr holl fanteision sydd gyda ni yn ein bywyd. O, i ni'n diolch. Ac i ni'n gweddio, fel glywson ni bore yma, bod ni ddim yn mynd yn hunan ddigonol oherwydd hynny, Arglwydd. Cadw ni rag hynny, cadw ni bwyso arna ti, cadw ni fod yn ddiolchgar i ti ym mhob dim. A gwna ni'n hael o Arglwydd, gyda'r digonedd sydd gyda ni yn faterol beth bynnag. Ac o Arglwydd i ni'n gweddio felly dros ein brodyr a'n chwiorydd eto, sydd mewn ardaloedd o dlodi ac angen oherwydd rhyfel falle, ac oherwydd erledigaeth hefyd. Ni'n meddwl am lefydd fel Gogledd Corea heno, lle maen nhw'n llwm tu hwnt, bywyd yn galed ac yn greulon o Arglwydd. Ac i ni'n diolch amdani nhw, y bobl yma, pan mae dewis gyda nhw i aros mewn gwlad arall, maen nhw'n mynd nôl i'w gwlad eu hunain, i fynd ar Efengyl. Arglwydd i ni'n cael ein herio gan bobl fel yna, ac yn diolch am eu esiampl nhw, Arglwydd, a'u concern nhw, a'u parodrwydd nhw, i wynebu pethau mor galed mwyn yr Efengyl. Ac i ni'n gallu bod mor gyfforddus o Arglwydd yn ein byd bach ni, yn ein cymdeithas bach ni, ac mor feddal. I ni'n cyfadde hynny ger dy fron di, wrth i ni feddwl a cofio am y groes hyn o Arglwydd. Ni'n gweddio bydd hynny yn ein helpu ni i fod yn barod mewn diolch i roi ein hunain o'r newydd ar allor dy wasanaeth di. Ac o Arglwydd i ni'n gweddio dros ein gilydd nawr a dros y gwaith yma o Arglwydd, ac i ni'n ymwybodol bod yna galedwch arall fan hyn, nid erledigaeth, nid tlodi materol, ond difaterwch ysbrydol o Arglwydd, sydd hefyd yn galed, sydd hefyd i ni'n cyffesu yn ei wneud ni'n llesg ar brydiau ac yn ein digaloni ni, bod cyn lleied o ddiddordeb yno ti mewn gwirionedd, cyn lleied sy'n ceisio Duw mwyn ceisio Duw, mwyn bod yn iawn gyda Duw. Ac ni'n gofyn felly Arglwydd i ti drwy garhau wrtho ni yn ein gwlad ni unwaith eto. Bywhan ni o Arglwydd ac ymwel â ni unwaith eto. Ac ni'n cyflwyno, mae cyfnod y Nadolig yn dod. Mae yna gwrs yn mynd ymlaen ar hyn o bryd. Bydd yna gyfleoedd i rannu pethau amser y Nadolig, rannu taflenni, rannu tystiolaeth o Arglwydd yn y capel, tu fas i'r capel ac mewn mannau eraill. Ond o Arglwydd i ni'n pledio trwy hyn a byddi di eto yn galw pobl. Trwy hyn a byddi di'n dod â phobl o dywyllwch i oleuni, o feddiant Satan at y Dduw. O Arglwydd i ni newydd ddarllen bod ti'n galw Mephiboseth i wneud caredigrwydd ag e. O Arglwydd, diolch bod yr Efengyl yn galw pobl o garedigrwydd mawr, i ddangos caredigrwydd i bobl sy'n mor anghennus, mor doredig ac mor golledig o Arglwydd. A bydd yn garedig eto, bydd yn drigarog eto Arglwydd. Ti wedi bod mor garedig wrtho ni yn yr Efengyl. Galw eto o Arglwydd i ni'n gweddio. Ni'n cyflwyno ein pentre ni fan hyn. Cyflwyno'r dre o Arglwydd yn Llanelli. Yr ardaloedd yma. Ein gwlad ni i gyd o Arglwydd, pobl sydd yn gymdogion, pobl sydd yn gydweithwyr, pobl sydd yn aelodau'n teuluoedd. Galw eto Arglwydd, mwyn nhw, bod nhw'n golledig ac heb obaith ac heb dduw yn y byd, ac mwyn gogoniant Duw hefyd, mwyn gogoniant Iesu Grist a gogoniant ei ras ef. O Arglwydd, galw eto i'w ein gweddi ni. I ni'n dod o Arglwydd a gofyn a bydd yr Efengyl yn dod yn Efengyl y bywyd eto i bobl sy'n clywed o Arglwydd yn ein dydd ni. Diolch bod ti'n gweld yn dda i ddefnyddio llestri pridd. Gyn ni'n gwybod taw llestri pridd i ni. Ac fel yna mae fod o Arglwydd. Ni'n gofyn i ti'n nerthu ni i fod yn ffyddlon, ond mae'r gogoniant yn perthyn i'r Efengyl. Beth sydd yn y llestri, nid y llestri i hunain. Ac felly gogonedda dy fab a galw eto Arglwydd. Ac i ni felly'n gofyn i ti faddau ni ein pechodau, i ni'n gofyn i ti i'n cadw ni o Arglwydd, rhag
yr un drwg rhag temptasiynau diangen, i ni'n gofyn o hyd i ti. Cadw ni arglwydd yn y frwydr ysbrydol, i ni eisiau bod yn lan, i ni eisiau bod yn sanctaidd, i ni eisiau bod yn fwy tebyg. Ac o arglwydd, i ni eisiau troi oddi wrtho ti. Dyn ni eisiau dy adael di, ni eisiau mynd o afael Iesu Grist yn ein bywydau ni o gwbl. O arglwydd cadw ni y gwared ni rhag yr un drwg. Ac o arglwydd derbyn ni nawr, derbyn ein diolch, derbyn ein clod, a'n mawl o arglwydd yn enw Iesu Grist ac ei ogoniant. Amen. Wel, mi ddewn ni at yr ail emyn nawr gyda'n gilydd, newyddion braf a ddaeth i'n bro hwy hyfent gael ei dwyn ar gof. Wel, fel ych chi'n gweld, ni'n troi heno at 2 Samuel pennod 9, a rhan o hanes y brenin Dafydd, a hanes ei garedigrwydd tuag at Mephiboseth. Ac nos Sul heno, ni'n dilyn nos Fawrth. A nos Fawrth yn y cwr gweddi, ni'n edrych ar chydig bach o hanes Dafydd ar hyn o bryd. Ac oedden ni'n gweld nos Fawrth fel o Dafydd a Jonathan yn gyfeillion mawr, a hefyd fel o'n nhw yn fodlon selio eu cyfeillgarwch mewn cyfamod, mewn rhyw fath o gontract, cytundeb, i fod yn gyfeillion i'w gilydd ac i ofalu wedyn ni am ei gilydd hefyd. Ac ni'n neidio nawr heno at yr hanes yma oherwydd un peth yw gwneud a ddewid heddi, peth arall yw i gadw a'i gofio mewn rhai blynyddoedd. Ac yn aml iawn, i ni fel pobl yn methu yn yr ystyr hynny. Ni'n gwneud adduned, felly bod ni'n gwneud llwd i brifo, ac ni'n addo o flaen Duw, ond ni'n gallu torri ein haddewidion. Wel, mae Dafydd fan hyn yn cadw ei air. Mae'n cadw ac yn cofio ei gyfamod gyda Jonathan. A mae'n hanes hyfryd iawn iawn. Un o'n hoff hanesion yn yr ysgrythur. Mae wedi dod yn frenin nawr, ac fel arfer yn yr amser yma, yn y diwylliant yma, pan o'ch chi'n dod yn frenin, o'ch chi'n cael gwared ar bob gelyn. Pob un o deulu
eich gelynion, y cwbl i gyd. Nid just y pen teulu, ond y meibion a'r lleill, pob un, o'ch chi'n cael gwared, o'ch chi'n dileu, o'ch chi'n lladd nhw. A mae Dafydd yn gwneud rhywbeth hollol wahanol. Oedd Jonathan wedi gwneud rhywbeth gwahanol iawn, yn cydnabod mae Dafydd oedd yn mynd i ddod yn frenin, achos fe oedd mab y brenin, Jonathan oedd mab y brenin, a'r disgwyl gan Saul oedd mai fe fydde'r brenin nesaf. So mae e'n torri arferiad gan gydnabod bod yr arglwydd wedi galw Dafydd yn frenin. A nawr mae Dafydd yn torri arferiad ac yn lle lladd pob gelyn, holl deulu Saul oedd yn gymaint o elyn iddo fe, mae e'n dangos caredigrwydd. Oherwydd bod e wedi addo, bod e wedi rhoi air, bod e wedi gwneud cyfamod. A mae hynny'n golygu gofalu nawr am Mephiboseth a'i deulu sydd yn anadl, yn gripl, yn ei drad, yn ei ddwy drodau. Ac mae'n hanes hyfryd, ond mae e hefyd, yn bwysicach felly hefyd, mae e yn ddarlun gwych o efengyl Iesu Grist. Mae'n ddarlun, mae'n bictiwr hyfryd o'r efengyl a cyfamod y Duw gyda'i fab a gyda'i bobl. Felly yr hanes yn gyflym iawn nawr te, mae Dafydd nawr, fe sydd yn y sleid cyntaf, felly mae Dafydd wedi dod yn frenin ar Israel gyfan erbyn y stori yma, erbyn yr hanes yma. Oedd e wedi cael ei eneinio gan Samuel cyn dod yn frenin, wrth gwrs. Saul yn dal yn frenin, a Saul yn eiddigeddus iawn ohono fe, ac hynny, wrth gwrs, yn peri bod e'n ei gysau ac yn trio cael gwared arno fe. Mae Saul wedi colli eneiniad yr arglwydd, ac mae ysbryd arall, ysbryd gofidus wedi dod oddi wrth yr arglwydd ar Saul. Ac mae e'n eiddigeddus iawn o Dafydd yn trio i ladd e, mynd ar ei ôl e, yn ei erlyd e trwy'r wlad i gyd. Ac mae nifer o'r salmau yn cyfeirio at hynny, wrth gwrs, a Saul yn un o'i brif elynion. Ond mae Saul wedi marw nawr, mae amser e wedi dod i ben ar Gilboa. Saul a Jonathan yr un diwrnod wedi marw. Ac wedyn mae Dafydd yn cael ei godi yn frenin yn Hebron am 7 mlynedd ar Juda yn y de. Am 7 mlynedd oedd hynny, achos oedd rhai ddim eisiau fe'n frenin ar Israel gyfan. Ond ar ôl y 7 mlynedd, mae wedi cael ei godi'n frenin ar Israel gyfan. Felly Israel yn y gogledd a Juda yn y de. Ac mae e'n cofio nawr te ei gyfamod gyda Jonathan, i ofalu amdano fe, neu ar ei ôl i ofalu am ei deulu. Oedden ni'n darllen yn 1 Samuel 20, gwnaeth Jonathan i Dafydd dyngu eto i wneud llw am ei fod yn ei garu, oherwydd yr oedd yn ei garu fel ei enaid ei hun. Ac mae e'n gofyn iddo fe i ofalu amdano fe ac am ei deulu pan bydd e, os bydd e wedi marw, pan bydd Dafydd yn dod yn frenin. Nid yn unig mae Dafydd yn cofio ei addewid, mae'n cofio ei gyfamod, fe nawr sydd yn mynd ati i chwilio os rhywun, y dyle fe fod yn dangos caredigrwydd ag e, os rhywun ar ôl o deulu Saul. Dyw e ddim yn siŵr, dyw e ddim yn gwybod a gweud y gwir, ac felly mae e'n holi ac mae e'n ffindo bod na un mab i Jonathan o'r enw Mephiboseth. Mae e'n byw yn ôl y map yn Lo-debar, felly lan fyna, ar draws yr afon Iorddonen, tua 100 milltir. Sori, mae'n bach. Mae'n lan fyna, a Jerusalem lawr fyna, so ar draws yr Iorddonen a lan tyme bach. Rhyw 100 milltir oddi wrth Jerusalem a'r brif ddinas wrth gwrs. Wedyn y sleid nesaf, mae Jonathan yn gloff
P'ne bydde fe'n gallu mynd ar fagled, dwi ddim yn siŵr, ond mae Free Bible Images yn rhoi hwnna i ni. Falle bod e'n gorfod cael ei gario, dwi ddim yn siŵr am hwnna, ond dyna fe. Mae e wedi cael ei anafu mewn damwain pan oedd e'n 5 mlwydd oed. Ac y sleid nesaf sy'n sôn am hynny, pan ddaeth y newyddion bod ei dad a'i dycu wedi marw, daeth y newydd bod nhw wedi marw ac oedd rhaid i bawb i rydeg o'r tŷ, i ffoi. Ac wrth iddyn nhw ffoi, oedd nyrs yn gofalu am Mephibosheth, ac wrth rysio, ac wrth afel yn gloi, mae'n gadael iddo fe gwmpo. Ac siŵr o fod yn torri i ddwy drod, i ddwy ffer neu i ddwy bigwr yna. Ac felly yn gloff beth mwy yn ei ddeudroed. A mae Dafydd wedyn yn dod â fe i'r palas, i Jerusalem, ac mae'n gwneud 3 peth. Mae'n rhoi tir iddo fe, sef tir ei dytgu, Sol. Nawr, fel brenin, fe oedd bua'r tir. Fe oedd bua'r wlad i gyd. Ond mae'n rhoi tir, rhywfaint o dir oedd gan Sol, nôl i Mephibosheth. Ac wedyn ni, mae e'n trefnu bod e'n cael bita fel un o'r teulu brenhinol. Mae'n cael bita wrth y bwrdd yn y palas fel un o'r teulu brenhinol, ac yn drydydd mae'n cael gwas. A teulu o weision ei dycu i fod yn weision iddo fe, i drin y tir, i gynnal fe a'i deulu bach. Nawr caredigrwydd mae Dafydd yn dangos. Mae'n cael dod, mae'n cael tir, mae'n cael bita wrth ford y brenin, ac wedyn mae'n cael gweision i drin y tir, fel bod e'n cael cynhaliaeth bob dydd. Nawr mae hwnna, allwch chi ddim pwysleisio pa mor wahanol yw hwnna yn yr amser yma i beth oedd yn arfer cael ei wneud. Bydde pob gelyn, pob un o deulu'r gelyn yn cael ei difa fel arfer. Mae mor wahanol. Y caredigrwydd yma gan Dafydd tuag at Mephibosheth mwyn Jonathan. Ond nawr te, mae e'n ddarlun hyfryd o'r Efengyl. Beth i ni'n gweld yn Mephibosheth i ddechrau? Wel, ni'n gweld ein hunain, ni'n gweld dyn yn ei bechod. Dyna beth ni chi'n gweld gyntaf yn Mephibosheth. Mae e'n gloff yn ei ddeudroed. Ac oherwydd hynny, mae yna bethau dyw e ddim yn gallu wneud. Fel pobl sydd yn anabl, oedd yna bethau oedd e ddim yn gallu wneud, ac oedd hi'n wath byth yn y dyddiau hynny, wrth gwrs, na mae yn ein dyddiau ni. 3 peth yn arbennig, 3 pheth, bydde fe ddim yn gallu cerdded, bydde fe ddim yn gallu gweithio felly, a bydde fe ddim yn gallu ymladd. Bydde fe ddim yn gallu gweithio i gynnal ei deulu, ac bydde fe ddim yn gallu bod yn filwr fel ei dad, ac fel ei dycu. Oedden nhw'n filwyr abal iawn y myddin Israel. Oedd ddim o hynny iddo fe. Oedd e ddim yn gallu. Sdim ots faint byddech chi'n gofyn iddo fe, sdim ots faint byddech chi'n ei berswadio fe, sdim ots faint byddech chi'n talu iddo fe, oedd e ddim yn gallu. Oedd e wedi cael ei gloffi a'i griplo oherwydd y ddamwain pan oedd e'n blentyn bach. Nawr mae hwnna'n ddarlun o bobl yn ei pechod. Okay? Mae yna bethau dyw pechadur ddim yn gallu wneud. Dim ots faint i chi'n siarad yn nhw, dim ots faint i'ch chi berswadio neu cocso nhw, dim ots, mae yna bethau dyw dyn yn ei gyflwr naturiol ddim yn gallu wneud. Ac mae hynny yn fel hyn o'r te, dyn nhw'n gallu caru Duw gyda'i holl galon, a'i holl feddwl, a'i holl enaid, a'i holl nerth. Dyn nhw ddim yn gallu caru eu cymydog fel nhw eu hunain. Dyn nhw ddim. Dyn ni ddim yn ei nerth yn hunain. Does neb yn gallu. I ni methu
'Y ni'n analluog i wneud hynny. Bod e'n iawn, y dylen ni fod yn wneud hynny, dyna safon Duw, ond dyn ni ddim yn gallu. A mae hwnna'n bwysig i ni gofio. Mae'n bwysig i ni gofio amdano ni'n hunain yn ein cyflwr naturiol. Mae'n bwysig i ni gofio am eraill sydd o'n cwmpas ni hefyd. Dyw e ddim yn gallu wneud lan am ei bechod trwy weithio'n galed. Dyw pechadur ddim yn gallu wneud lan am ei bechod trwy weithio'n galed, trwy geisio bod yn dda, trwy wneud elusen, trwy bod yn grefyddol, trwy ddarllen y Beibl, trwy wneud ymarferion crefyddol, sy'n ots beth chi'n sôn amdano, dyw person ddim yn gallu wneud lan am ei bechod oherwydd ei fod yn bechadur yn barod. Mae'n gripl yn barod. Dyn ni ddim yn gallu. Dyw e ddim yn gallu gwneud y daith yn ôl at Dduw heb help. Oedd na daith oedd rhaid i Mephiboseth i wneud. Ond wrth gwrs, bydde fe ddim yn gallu wneud y daith na ei hunan. Bydde fe'n cael help. Oedd rhaid iddo fe ddod ar asyn, ceffyl, beth bynnag. Oedd rhaid fe gael help i ddod. Bob cam i Jerusalem. Bydde fe ddim yn gallu cerdded i wneud y daith na. Amhosib. Dyw dyn yn ei gyflwr naturiol, ddim yn gallu wneud y daith i ddod at Dduw. Dyw e ddim yn gallu. Nawr mae hwnna'n bwysig gyda yr Efengyl. Mae'n bwysig pan ni'n meddwl am ein hunain, mae'n bwysig pan ni'n meddwl am eraill hefyd. Maen nhw'n analluog yn ysbrydol, a mae'r darlun yma gyda ni yn Mephiboseth. Mae'n byw yn Lodebar. Ystyr Lodebar yw dim porfa. Dim porfa. Felly, byddech chi'n mynd cyw o lan i fyw yn Lodebar. Oedd e'n byw yng nghartre rhywun arall, yn cael llety gan rhywun arall, pwy bynnag oedd y dyn arall, ond oedd e'n le anial, wrth gwrs. Dim porfa. Oedd e'n fodolaeth llwm. Dyna bydde fe. Ac dyna beth yw cyflwr bywyd person heb Dduw a heb Iesu Grist. Mae e'n llwm. Mae e'n byw yn Lodebar. Mae hwnna'n bwysig i ni gofio, achos i ni'n gallu edrych ar sefyllfa allanol pobl, ac wrth gwrs mae bywyd allanol person yn gallu edrych yn llewyrchus iawn. O ran sefyllfa ariannol falle, digon o arian gan rhywun, gwaith, gyrfa dda gan rhywun, doniau a talentau gan rhywun, bron gallen ni fod yn genfigennus ohonyn nhw. Ond dyw hwnna ddim yn golygu dim byd. Oherwydd yn ysbrydol nawr, mae person sydd heb Dduw, achos bod e heb Iesu Grist, yn byw yn Lodebar. Lodebar, dim porfa. Lle llwm iawn iawn. Beth mae hynny'n golygu te? Beth mae hynny'n feddwl? Pan ni'n meddwl am bobl nawr, pan ni'n gweddio dros bobl, beth yw ein concerni dros bobl? Pam mae bywyd nhw mor llwm? Mae'n bwysig bod ni'n cael y persbectif ysbrydol. Mae'n bwysig iawn. Beth mae'n golygu? Dyn nhw ddim yn nabod Duw fel ei tad nefol. Achos bod nhw ddim yn nabod Iesu Grist fel ei gwaredwr. So beth mae hynny'n golygu? Ond maen nhw dan faich ofnadw. Maen nhw dan faich euogrwydd. Maen nhw'n euog ger bron Duw. Guilty. Maen nhw'n sefyll a mae cwmwl mawr uwch ben nhw, uwch eu pennau nhw. Cwmwl condemniad yw e. Dyw e ddim di torri to, ond mae fyna uwch eu pen nhw. A maen nhw'n byw i bywyd o dan y cwmwl yna, yn aml iawn, heb sylweddoli hynny. A mae rhaid ni ddweud hynny o bobl, wrth gwrs. Maen nhw dan gwmwl condemniad. Dim yn nabod Iesu Grist fel ceidwad, felly mae baich eu pechod nhw dal arnyn nhw. Maen nhw'n cario'r baich yma rownd bobman. Maen nhw'n euog o flaen Duw. Maen nhw'n anigonol o flaen Duw. Maen nhw'n anerbyniol o flaen Duw.
Anghofiwch am y pethau eraill allanol nawr, dyna'i cyflwr nhw. Mae'n gyflwr ofnadw i fod ynddo fe. Mae'n gyflwr trienus, mae'n gyflwr peryglus i fod ynddo fe. Ond dyna'i cyflwr nhw, fel oedden ni, cyd adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Does gyda nhw ddim brawd fel sydd gyda ni, yn cydymdeimlo, yn cario nhw, yn bugeilio i heneidiau nhw bob dydd. Does gyda nhw ddim hwnna. Maen nhw heb y bugail da, sydd wedi rhoi einioes dros ei ddefaid, sy'n nabod ei ddefaid, sy'n arwain nhw mewn a mas, yn eu bwydo nhw, yn gofalu amdanyn nhw, yn gafel yn dyn. Does gyda nhw ddim hwnna o gwbl. Maen nhw'n gafel mewn pethau eraill, wrth gwrs. Gafel mewn pethau allanol, gafel mewn pethau deiarol, materol, sy'n fregus. Dwi'n golygu dim byd. Ac does gyda nhw ddim gobaith am y dyfodol. O gwbl, maen nhw ar y llwybr sy'n arwain i ddistryw. Mae bywyd nhw'n llwm ac yn dywyll. Mae'r rhagolygon yn dywyll. Mae yna foreboding o'i blaen nhw. Maen nhw, chi'n cofio Asaf yn Salm 73, oedd e'n genfigennus o ran niwion, nes bod e'n cofio beth oedd ei diwedd nhw. Nes bod e'n cofio beth oedd o'i blaen nhw. Ac mae'n wynebu distryw. Fel oedden ni yn ein natur ni hefyd. Ac mae'n bwysig bod ni yn cofio ac yn gweld pobl ar lefel ysbrydol a bod ni'n cofio beth i ni hefyd o ran natur. Beth i ni heb Iesu Grist. Beth i ni heb yr Efengyl. Beth i ni heb ras Duw. Dyna beth i ni. Ac wedyn mae'r beth sydd wedi digwydd yw'r cwymp, wrth gwrs. O'n ni'n cael yr hanes, oedd e wedi cwmpo, wedi cael ei ollwng pan ddath y newyddion am Saul a Jonathan. Ac beth sydd wedi digwydd i ni, wel, y cwymp, fel mae'n cael ei alw. Ein rhieni ni wedi rhedeg bant oddi wrth Dduw, a ni wedyn wedi cael ein gollwng fel petai. A dyna pam i ni yn bechaduriaid o'r dechrau. I ni'n gripls o'r dechrau pan i ni yn dod i'r byd yma. Dyna beth i ni yn ysbrydol, chi'n gwybod? I ni wedi cael ein gollwng yn y cwymp. A does dim amser pan oedden ni yn wahanol. Fel na ni'n dod i'r byd yn ein pechodau. Yn annalluog i garu Duw. Yn annalluog i wasanaethu. Yn annalluog i wneud ein ffordd at Dduw. I ni'n anabal yn y ffordd yna yn ysbrydol. Ond beth ni'n gweld nawr yn yr hanes yw caredigrwydd Dafydd. A mae'n sefyll mas yn dyw. Caredigrwydd y brenin. Caredigrwydd Dafydd. Yn gyntaf, Dafydd sydd yn ceisio. Dafydd sydd yn holi. Credu bod ni wedi pasio fe falle. Dafydd sydd yn holi fe. Mae'n holi ei swyddogion. Os na rywun dylen ni fod yn dangos caredigrwydd. Os na rywun allwn ni ddangos caredigrwydd iddyn nhw. Fe sy'n ceisio, fe sy'n cymryd y cam cyntaf, fe sy'n cymryd yr initiative. A'r un peth yn wir am yr Efengyl. Yr arglwydd a feddwl amdanaf. A dyna fy nefoedd hyd beth. Mae wedi meddwl amdano ni. Mae wedi cynllunio ar ein cyfer ni. Mae wedi trefnu ar ein cyfer ni. Cyn i ni feddwl amdano fe. Yr ydym ni'n ei garu oherwydd i fod e'n gyntaf wedi ein caru ni a rhoi ei fab i fod yn iawn dros ein pechodau ni. Dafydd sy'n cymryd y cam cyntaf, y brenin sy'n cymryd y cam cyntaf i gyrraedd at Mephiboseth, llwm a thlawd ac annalluog. Ac os i ni'n Gristnogion heno, dyna sydd yn wir amdano ni. Mae'r arglwydd wedi meddwl amdano ni. Mae wedi trefnu ar ein cyfer ni. Mae wedi estyn allan. Wedi anfon i fab, wrth gwrs. Wedi anfon ei ysbryd glân i'n calonau. Fe wedi estyn ato ni.
ac i ni'n ddyledwyr iddo fe am hynny. Mae'n mynd nôl cyn seiliad y byd. Mae'n mynd nôl cyn creu y byd. Ei gynllun ar gyfer iachawdwriaeth. Mae wedi trefnu popeth ar ein cyfer ni. Dafydd oedd yn gwneud y trefniadau, nid Mephiboseth. Dafydd oedd wedi cynllunio popeth. Dafydd oedd wedi trefnu popeth. Y 3 peth oedd e'n estyn mewn caredigrwydd i Mephiboseth, syniad Dafydd oedd e. Nid syniad Mephiboseth. Cynlluniau Dafydd o'n nhw, nid cynlluniau Mephiboseth. A mae'r un peth yn yr Efengyl. Yr arglwydd sydd wedi cynllunio, yr arglwydd sydd wedi meddwl, yr arglwydd sydd wedi trefnu. Ar ein cyfer ni, wrth gwrs. Mae wedi darparu gwaredwr sydd mor addas ar ein cyfer ni. Yn union beth sydd wedi angen i gwrdd â'n anghenion ni i gyd. Mae wedi anfon ei fab i'n cyrchu ni. Mae wedi anfon yr Efengyl, mae wedi anfon negeswyr. Mae wedi anfon ei apostolion. Mae'n anfon i ni yn cael ein hanfon gan Iesu Grist i fynd ar Efengyl i eraill. Mae rhywun wedi dod ar Efengyl i ni. Mae rhywun wedi cyflwyno'r Efengyl i chi. Mae rhywun wedi dod ar neges. Mae rhywun wedi cario'r neges. A Duw sydd wedi trefnu hynny, anfon ei fab, anfon ei weision, anfon ei neges. Nid ni sydd wedi trefnu, fe sydd wedi trefnu popeth, fe sydd wedi anfon, fe sydd wedi dod ato ni. Ac mae hynny yn ryfeddod, ynddo fe ei hunan. Ac wedyn mae'r galw yn dod, wrth gwrs, nesaf, mae'n cael ei alw i'r palas. Ac dwi'n dwlu ar hwn. Galwad yw e i roi caredigrwydd. Nid galwad i sathru ar ei benne, nid galwad i ddial arno fe am ei dadcu. Na, galwad i ddangos caredigrwydd yma. A beth yw rhyfeddod galwad yr Efengyl? Mae'n alwad i caredigrwydd Duw. Nid i ddial am ein pechodau, nid i'n trin ni yn ôl ein pechodau, nid i roi ni yn ôl ein haeddiad, nid i dalu ni fel i ni yn haeddu am ein gwrthryfel yn erbyn Duw. Yr holl bechod, yr holl wrthryfel naturiol o gyda ni yn ein calonnau, sy'n haeddu bod ni'n cael ein gwasgu lawr yn gorthrymu. Na, i ni wedi cael ein galw yn yr Efengyl, nid i dalu nôl am hwnna i gyd. Nag e. Ond i ddangos caredigrwydd i ni. Mwyn Iesu Grist. A dyna yw galwad yr Efengyl. I ddangos caredigrwydd, i brofi ac i dderbyn caredigrwydd Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. A dyna i ni'n byw arno fe nawr, bob dydd. Fel Cristnogion, fel plant Duw, i ni'n byw ar ei garedigrwydd bob dydd mwyn yr arglwydd Iesu Grist. Dwi ddim yn ymwneud â chi a fi yn ôl ein pechodau na. Ddim o gwbl. Mae'n ymwneud â ni yn ôl haeddiant, cyfiawnder Iesu Grist. Mae'n dangos caredigrwydd i ni. Ymhopeth mae'n gwneud. Hyd yn oed pan mae'n ein disgyblu ni. Hyd yn oed pan mae'n ein dysgu ni, yn ein cyrraeddu ni weithiau. Bod yn garedig wrtho ni mae e. Ein sancteiddio ni, puro ni, gweithio gyda ni ac arno ni. Achos i fod yn ein caru ni. Mewn caredigrwydd mwyn yr arglwydd Iesu Grist. Wel nawr te, mae 3 peth fel dwi wedi gweud yn barod. Mae'r tir, mae'r y ford ac wedyn mae'r gweision. A'r peth cyntaf yn y drefn yw'r tir. Mae'n cael y tir yn ôl, tir i dadcu. Mae'n cael ei etifeddiaeth yn ôl. Hynny yw, etifeddiaeth sol mae'n cael, a mae'n cael hwnna yn ôl fel petai. A just darlun yw wrth gwrs. Beth i ni'n cael yn Iesu Grist yw etifeddiaeth yn y nef. I ni'n cael etifeddiaeth fel plant Duw. I ni'n cael yr un etifeddiaeth a Iesu Grist. I ni'n gyd etifeddion a Christ. Dyna beth i ni'n cael. I ni'n cael etifeddiaeth. Hynny yw, byddwn ni'n cael ein codi.
Byddwn ni'n cael ein trin fel meibion. Byddwn ni'n cael mynd i'r gogoniant a cael bod yn y gogoniant gyda yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gyd etifeddion. I ni yn gyfoethog iawn felly yn yr Efengyl. I ni'n gyfoethog iawn fel etifeddion y nef. Dwi ddim yn siŵr fel chi'n meddwl am eich hunan yn y bore pan chi'n deffro, pan chi'n dechrau meddwl, pan mae'r meddwl yn dechrau dod, a siwr ydych chi'n meddwl am eich hunan peth cyntaf yn y bore? I ni'n etifeddion y nef. I ni'n blant i Dduw. I ni'n etifeddion gyda Iesu Grist o'r gogoniant sydd i ddod. Mae hwnna'n bwysig iawn. Mae'n bwysig bod ni'n gweld ein hunain fel mae'r Efengyl yn dweud wrthon ni. Bod ni'n nabod ein hunain, bod ni'n gweud wrthon hunain. Mae dyna sydd yn wir amdano ni. Y perygl yw bod ni'n gweld ein hunain yn is na beth i ni yn yr arglwydd Iesu. I ni'n blant y brenin. I ni'n blant y gogoniant. I ni'n blant y nef. Beth bynnag sy'n digwydd i ni nawr. Beth bynnag sy'n mynd mlaen yn ein bywyd ni ar hyn o bryd. Beth bynnag yr anawsterau, beth bynnag y treialon, beth bynnag sy'n digwydd, i ni'n blant y brenin. Ac i ni ar ein ffordd i'r gogoniant. Mae hwnna'n bwysig, chi'n gweld, un hagwedd meddwl ni ac un llawenydd ni yn ystod y dydd ac yn ystod yr wythnos, yn ystod ein bywyd ni. Mae perygl i ni ddigaloni. Mae'r achos yn isel, mae'r achos yn wan yng Nghymru. I ni'n digaloni. Wrth gwrs bod ni a concern dros yr achos. Neu mae rhywbeth fel hyn yn digwydd yn ein bywyd, neu rhywbeth fel arall yn dod ar ein traws ni. I ni'n wynebu brwydrau a threialon. A mae'n hawdd yn diwedd i ddigaloni. Ond, i ni'n blant y brenin. I ni wedi cael y tir nefol yn ein henw i ni. Mae'n henw ni ar y dydd i'r gogoniant. Mae'n henw ni lawr. Ac i ni mynd i gyrraedd ac i ni mynd i fod yna yn y gogoniant gyda yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae hwnna'n golygu bod ni'n meddwl amdano fe. Mae hwnna'n golygu bod ni'n canolbwyntio arno fe. Mae hwnna'n golygu bod ni'n troi ein meddwl ato fe. Felly mae rhaid ni ddisgyblu'n hunain tymed bach wedyn ni, nid meddwl just fel mae'r byd yn meddwl pan ni'n codi yn y bore, nid just meddwl fel mae pawb arall yn clywed y news a fel hyn a fel y pethau ni'n neud, wrth gwrs, ond mae rhaid ni droi yn meddwl at air Duw, mae rhaid ni droi yn meddwl at yr arglwydd i gofio pwy i ni. Pan oedd Mephibosheth yn deffro yn y bore yn Jerusalem, oedd e'n gwybod bod tir Saul yn ei enw fe. Oedd e'n gwybod bod e'n iawn. Oedd e'n gwybod bydde fe'n cael ei gynnal nawr bob dydd. O'r tir na, bydde fe'n cael bwyd iddo fe a'i deulu trwy'r amser. Ac i ni'n gwybod bod ni'n blant y brenin. I ni'n gwybod bod ni'n perthyn i'r arglwydd Iesu. I ni'n gwybod gawn ni'n cynnal, gawn ni'n cadw tan y diwedd, a bod yna le yn cael ei gadw ar ein cyfer ni yn y nefoedd. Mae'n bwysig yn diwedd. Mae dyma sydd y ffordd i ni'n meddwl, bod ni'n meithrin ein meddwl i feddwl fel hyn. Triwch feddwl wythnos yma, fi'n blentyn i'r brenin. Mae'n enw i ar dydd y gogoniant y nefoedd. Fel mae pethau'n dod yn ein herbyn ni, mae hwnna dal yn wir yn Iesu Grist. Ac i ni'n llawenhau yn hwnna, ac i ni'n gallu wynebu beth i ni'n wynebu mwyn hynny. Wedyn yn ail, mae'n cael dod at fwrdd y brenin, a dyma y peth rhyfedda i fi, yw y darlun yma. Mae Mephibosheth yn cael ei dderbyn fel un o'r teulu brenhinol, a mae'n dod at y bwrdd. A mae'r bwrdd, y ford na i fi, yn ddarlun o Iesu Grist. Iesu Grist, y bwrdd. Yn gyntaf, mae drad a'i goesau fe o dan y bwrdd. Mae Mephibosheth fyna, wrth ochr y brenin, a sneb yn gweld i drad. Sneb yn gweld i anabledd. A pan i ni'n credu yn Iesu Grist,
Mae cyfiawnder Iesu Grist, fel y ford na, yn cuddio ein pechodau ni, yn gorchuddio ein holl pechodau yn ei gyfiawnder ef. A ni'n cael ein derbyn gan y brenin, ni'n cael ein derbyn gan y Dduw, ni'n cael gwledda gyda fe, ni'n cael cymdeithas gyda fe. I ni'n perthyn i deulu'r brenin. Sneb yn gweld ein trad ni. Neb. Sneb yn gweld y cloff ni. Mae dan y bwrdd. Jyst darlun bach yw e. Ond mae'n darlun o gyfiawnder Iesu Grist sy'n cuddio gwarth ein noethni ni. Ond dwi'n darlun hyfryd. Dyna siwr ni'n gallu cael cymdeithas gyda Duw. Achos mae ei gyfiawnder yn cuddio ein pechodau ni. Ac ni'n gallu dod at y wledd, ni'n gallu dod at y ford, ni'n gallu dod fel un o'r teulu brenhinol. Ond wedyn ni, wrth gwrs, gallwch chi ddychmygu beth sydd ar y ford te. Mae drad dan y ford, yn pechod ni, ond beth sydd ar y ford? Wel, nid cwpl o sandwiches byddech chi'n cael wrth fwrdd y brenin, byddech chi'n cael bwyd brenhinol, byddech chi'n cael y gorau, byddech chi'n cael gwledd, wrth gwrs, ar y ford. A dyna beth ni'n cael yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n cael gwledd, i ni'n cael gwledda gyda'r brenin, ni'n cael gwledda ar yr arglwydd Iesu. Dyma sut ni'n cael heddwch gyda Duw. Dyma sut ni'n cael ein derbyn i eistedd wrth ochr y brenin. I ni'n cael ein derbyn fel plant i'r brenin. I ni'n cael dod yn gweddiau, i ni'n cael dod yn ceisiadau gerbon y brenin. Wrth gwrs, mae'n dyner tuag ato ni, mae'n gwrando arno ni, mae'n gyda ni. Oherwydd yr arglwydd Iesu, i ni'n profi llawenydd y brenin. Llawenydd yn ei gwmni fe. Llawenydd i blantau, i ni'n profi ei gariad, i ni'n profi ei ras, ei nerth, ei ddigonolrwydd. Mae'n ein cynnal ni trwy'r amser. Mae'n rhoi gras i ni, mae'n rhoi ffrwyth, wrth gwrs, ffrwyth yr ysbryd glân yn ein bywydau ni, ein nerth a'i ras ar ein cyfer ni. I ni mewn perthynas â Duw, i ni mewn perthynas â'r brenin mawr, i ni mewn perthynas â saint Duw, achos y ford. Y ford yw'r man cyfarfod. Be sy'n dod â ni i gwrdd â Duw? Be sy'n dod â ni i deulu Duw? Be sy'n dod â ni i gymdeithas â Duw? Yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw'r ford. Pam i ni'n frodyr ac yn chwiorydd i'n gilydd, Iesu Grist? Be sydd yn ein cysylltu ni ac yn ein clymu ni, yr arglwydd Iesu? Mae yna beth eraill i ni wahanol, wrth gwrs, ond mae yn ein clymu ni. I ni gael cymdeithas o gariad gyda'n gilydd, wrth gwrs. Ni'n cael cymdeithas o gariad gyda Duw, achos y ford, yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni wedi cael ein galw i ddod at y bwrdd. Ni wedi cael ein galw at Iesu Grist, i gael caredigrwydd Duw, cymdeithas Duw ynddo fe. Ac wedyn, yn drydydd, mae'r gweision, mae Siba, y gwas yn cael ei benodi a'i deulu fod yn weision i Mephiboseth. Mae'r yngylion yn weision i ni, mae gweinidogion yn weision i ni, ac i ni'n weision i'n gilydd, fel pobl yr arglwydd. I ni'n adeiladu'n gilydd, i ni'n gwasanaethu ein gilydd. Dyna i ni i ddisgwyl yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna garedigrwydd Duw, bod yna rhai yn gwasanaethu ni, fel i ni'n ceisio gwasanaethu ein gilydd hefyd, y fath braint. Ac mae Mephiboseth yn gofyn yn adnod 8 fel hyn, beth yw dy was, dy fod yn troi i edrych ar gi marw fel fi. Siwr ydw i wedi cael y fath garedigrwydd? Siwr ni wedi cael y fath garedigrwydd gan Dduw yn Iesu Grist? Siwr ni wedi cael maddeuant yn holl bechodau ni? Siwr ni wedi cael derbyniad? Siwr ni wedi cael gwledda gyda Duw oherwydd yr arglwydd Iesu? A mae'r ateb yn dod yn glir iawn pam
mae Dafydd mor garedig, yn benderfynol o fod mor garedig, mwyn Jonathan. Mwyn Jonathan, oherwydd y cyfamod mae o. Pam i ni'n cael y fath garedigrwydd gan y Dduw? Ydy achos pwy i ni, beth i ni wedi wneud, beth o gyda ni gynnig i Dduw? O gyda ni ddim byd i gynnig, dim mwy na Mephiboseth. Mae'n gweld ei hunan fel ci marw. Beth o gyda fe i gynnig i'r brenin? Dim byd. Lle fe ddim wneud dim. Mwyn Jonathan. Mwyn Jonathan, oherwydd y cyfamod. Mae hwnna'n bwysig iawn yn yr hanes yma, y cyfamod, y cytundeb rhwng Dafydd a Jonathan. Ond mae'r un peth yn wir am yr Efengyl. So mae, jyst i orffen nawr te, mae tabl bach yn dod lan, y cytundeb, y cyfamod rhwng Jonathan a Dafydd. Yn 1 Samuel 18, ni'n clywed am yr un cyntaf, mae Jonathan yn rhoi mantell, mae'n rhoi cleddyf, mae'n rhoi bwa, mae'n rhoi wregis, mae'n rhoi rhoddion i Dafydd fel arwydd o garedigrwydd. Na fe? Mae'n arwydd o gyfeillgarwch, dylwn ni ddweud, bod nhw'n mynd i fod yn gyfeillion am beth, a bod e ddim eisiau cystadlu gyda fe am y frenhiniaeth o gwbl. Mae'n derbyn, mae Dafydd bydd yn frenin. Ac wedyn mae Dafydd yn addo. Gofalu amdano fe a'i deulu pan fydd e yn frenin. Mae'n addo, mae'n rhoi ei air, a mae Jonathan yn gofyn iddo fe gwneud addewid i'r perwyl hynny. Sewn ni mlaen wedyn ni i'r un nesaf. Dyma yr addewid. Mae Jonathan yn gofyn amdano fe. Os bydda i fyw, gwna drigaredd am i yn enw'r arglwydd. Os bydda farw, paid byth ag atal dy drigaredd oddi wrth fy nheulu. A phan bydd yr arglwydd wedi torri ymaith holl elynion Dafydd oddi ar wyneb y tir, na fydde Jonathan wedi ei dorri oddi wrth deulu Dafydd. Mae'n gofyn am drigaredd, mae'n gofyn am garedigrwydd, fel ffrindiau, oherwydd i cyfeillgarwch nhw. A mae Dafydd wrth gwrs yn addo. So pam i ni'n cael yr holl garedigrwydd yma yn yr Efengyl? Pam i ni'n cael caredigrwydd Duw? Cael bod yn etifeddion yn nef? Wedi wedi gweld rhywbeth yna ni? Na. I ni'r un peth am Mephiboseth. Dim byd yn ei gynnig i Dduw. Dim byd allan ni'n neud drosto fe. Dim o gwbl. Gawn ni weld nawr te, yr un syniad, y cytundeb rhwng y tad a'r mab. I ni'n gallu gweld yn y Beibl. Mae mab Duw wedi bod yn fodlon i fod yn gyfryngwr. Mae wedi fodlon bod y fodlon dod. Dod mewn cnawd. Roi hunan, dod o dan y gyfraith. Rhoi i fuddod hyd at angau ar y groes. Mae wedi bod yn fodlon wneud hynny. Fel gwaredwr dynion. A mae'r tad wedi addo ei atgyfodi fe, ei godi fe o farw'n fyw. Mae wedi addo rhoi i pobl iddo fe. I welson ni wythnos diwetha y gwirionedd yma o bobl yr arglwydd fel rhoddion. Wel nawr mae'r tad wedi addo rhoi rhoddion i'r mab. A dyna beth i ni'n rhoddion iddo fe. Pam? Wel mwyn Iesu Grist mae hynny. Pam i ni'n cael y fath garedigrwydd? Mwyn Iesu Grist, oherwydd ei waith e. Oherwydd ei fywyd e, oherwydd ei farwolaeth e, mwyn yr arglwydd Iesu Grist. Mae di addo teyrnas iddo fe, i ni'n rhan o'i deyrnas e. Mae di addo dangos ei ogoniant trwyddo fe, a trwy ei bobl e. Mae Duw wedi addo, mae Duw o tad wedi addo i'r mab, bydde fe'n cael ei godi, a'i ddyrchafu, a'i ogonefu, wrth gwrs. Ac i ni'n rhan o hynny, mwyn Iesu Grist. Mae popeth mwyn Iesu Grist, ac yn enw yr arglwydd Iesu. Wel, wrth i ni ddod nes ymlaen at y cymundeb, wrth i ni ddod i gofio am beth mae'r arglwydd wedi wneud drosto ni, i ni'n dod i ddiolch i ni.
Fe fath garedigrwydd i ni wedi profi gan Dduw. Beth mae wedi paratoi ar ein cyfer ni yn yr arglwydd Iesu, ac gweddio am ras i dderbyn hynny ac i ymateb i hynny gyda diolchgarwch, wrth gwrs, yn ein bywydau ni. Os yw'r Duw wedi bod mor garedig ato ni, dylen ni fod yn garedig at ein gilydd, wrth gwrs. Fel i ni wedi profi gras a thrigaredd, i ni'n rhoi trigaredd a gras, yr un caredigrwydd i'n gilydd. Dyna alwad Iesu Grist i ni, a byw ein bywyd mewn diolch iddo fe. Amen. Ni'n troi at yr emyn nesaf, emyn i feddaf ar y ddeiar fawr, i feddaf yn y neb. Neb ag aberyn annwyl im, yn unig ond efe. Arglwydd, ni'n diolch am dair i ni, ni'n diolch am hanes Dafydd a Mephibosieth, diolch am y darlun o'r Efengyl a dy garedigrwydd rhyfeddol di tuag ato ni yn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, ni'n diolch i ti ac i ni yn gofyn i ti nawr i'n harwain ni a bod gyda ni wrth i ni ddod at y bwrdd ac i ni gofio faint oedd e'n gostio i ti i baratoi'r cyfer ar ein cyfer ni. Derbyn ein diolch, Arglwydd, ac aros gyda ni yn enw Iesu Grist. Amen.